Kituk thang, shimtuk ki, yigi kurwa. Zombapo, Yosef Chapek, Pögyur, Budakyab. Tawa thangbuyo na, kituk thang, shimtuk ni, nyese na, namshi thangmuyo kor shenete. Kituk ki, nga nyesa tubu tine chir thundu mindu. Yongyang, gundu la kabuyo. Mikse namshi thangmu thezam mimbar, kang mangbu pabar kabuyo. Inaha, dermyo sengla kang chang yongdu, hachang thangmu yobe, kibu kyun mindu. Kera tinda imin mishi, ser. Shimtu ki, nye kyang thangmu tsuwa te hagu iyo, kibu kyun yomari. Yongyang, tada ngarang ki kangba hachang chobudu. Namshi thangmu kap, nyese nangtu, hachang kibu yobe, ngarang yang mar thundu kyun mindu, ser. Kitu ki. Kera la, nying kang nyese nang zemu zene dobe tapshi yotam. Shi ti. Shimtu ki. Te yongi mari. Nying kang nyese nang dogu batinda, ngarang ni nebani mari. Te le yar long tang. Nga ni la, digi ling ki, pomu tsu yigi jorne yu ringpo chin song. Kon tsu, nga ni la lapcha yakbo te mindu sergi yosi. Teri lega mikse mebe, konzor yiglen shik tina kanta du. Ser. Kitu ki. Takta re. Nga ni la lapcha kanta teb yume hao go jukcho. Nga ni ki yigi yakbo shik tigo. Yongyang, kigi shese shin, nge lakpa kopto yobe yigi timidu. Yigi kigi titang, nangdun kari tigo mi nge shecho. Ser. Shimtu ki, popa tangchi, yigi tige nga yin pari. Tugu tsu, yigi yakpo timi shebe kapsu, takpar shimi yakpo ti re sergi yu. Te, shimi tsu, tugu tsole yigi yakpo ti yoba tungi yu. Ser. Kitu yansen kede, shimtu, nge keran changpo tinda yoba hago maso. Digi linki pomu tsu, yige hajang yapu tidu. Yongyang, tepe chir shimishigi tiro cheba mindu. Mikse, nge pomu tenzu ming tingi mindu. Yongyang, kunzu par gyaba nangshin hajang yapu tidu. Ser. Shimtu ki, nge kyang par gyaba nangshin ticho. Ngune shena, nge tsuring tidang chikpu shegi yobale, kyuyi ti shegi me. Kerang ki shese re. Nga lobdar donyo me zang, kyuyi kani jangu re. Yongyang, yegi tigu kakpu shita ma re. Nge, zamling na shimi iksu yakshu te tibu nangshin ticho. Yongyang, yegi tigab takju nurna kari chagu re. Ser. Kitu ki. Tela tuku tsu samshi chigi re. Kontsu kyang, shimi tang ki ike la lendu chegab yakbu miyong war nontu mangbu shorgi yu. Ser. Shimtu ki. Te tenpa re. Tugu tsu meow she shimi ke gyagab. Kontsu takta chik teni yongi mindu. Chirdang meow shebate dadang tashin nyinjib tenpa shikgu. Meow shebeta dokab. Nyebar tu yangda ti da takshin kani jingi yoba hago gyu. Te she tse, sui kyang, kerang ki kari labgi yome hago tu. Se. Kitu ki, ki ge gyaba yang te dan chikpa ri. Tugu tsu, ki lende chegab, nundu mangbu shorgi du. Kangzhung, zeme tsu du ki ge gyabna digi mari. Ki ge gyabar, tangbo, tanggo ne, didashik dogo la, te dan nyam tu, panyam tempe suge te, mende kongne diu tunbatar jingu. Te shin, go tagar shuki ke de, gel tsik tang, gangba ni parchong cheba tabu, lushuk dungu. Ser. Shimtu ki. Meow shebe da dokbar yang, go surjik la tokzam kyongne,
Migri ni samning ki kyongshe chebe namba yidhuwa shik nyebar tu tungu. Tuku tsu, te yapu sheche lo mangbu ring lobjong yapu chagu. Keki shese shin. Nganzu shimi tsor te lengi su yobari. Lobtaru kegen ki. Tuku tsor shimi ke gyatang labki yona hang. Te hajang kale kaku shikdu zi yu. Keki tsuda chwe tang yakpo kyuni yungi mari. Ser. Kitu ki nga ge tang je kari chini yungi mari. De tang au she ge gyab. Shimtu ki kitu la chami che de ozi mari te shimi ge tene mari. Serwe kitu ki chena keki ki ge gyob tang. Ser. Shimtu ki meow she ge gyabbe. Kitu ki shimtu la chami che de ozi keki ge kari gyagi yu. Keki ge te ki ge trabu kyuni mindu. Ser. Shimtu ki changme susu ge kari shena te gyagi re. Tele mar do tang ta yilin tigu. Taja norna gyun yu mari. Te ngarani lupti nang tu yigi tidang jangyong me zang. Re. Ser. Kitu ki chena tigu tsuk tang nge kane lapcho. Ser. Shimtu ki kitu ki kane lapashin. Digi linki pumutso la shamki yilen te ti. Zewe tulinki pumutso. Kenam ki yige kurwar tukje che. Ngani la yige te pembu chungzu kenam ki ken jukdu chung. Ngani ki kenam tang tumbu yungwe rewa chigi yu. Mundun tang je shimtuk tang kituk ki. Kituk ki sayi gyakbar shimtuk ki. Kegi sayi gyatang dingma song yige takta meze nguzing kanda chago re. Keki kenza tinda matina yabu yuri. Se. Kitu ki te temba re. Nge te sumne yabu ticho. Ser. Teje kitu ki nga niki yige te nyebar tu tagang la gegu. Ser. Shimtu ki tuglu trubu shigma kyuna chilo la hajang tangmudu. Ser. Koni ki pel ki lebe dogo tang kati kanglam so kyun. Kitu ki tima nomzam che de pangdi choni churi tima shimbushi tu yungi du. Nga te sandu du. Ser. Shimtu ki tenda mache nga ni takhani tsur limna chogu dogi re. Tada kerang ki se na jesu nga rangi la kanya lagi mari. Ser. Yun kyang tima shimbu te damju khor juk son. Ser. Shimtu ki nga rangi takhani tsur lipdu go re. Ser. Kitu ki chura la tazam che de kangbe go gyab de takhangi choksu chin. Tugun tar tangar chewe gundu su kangbab shuk chiru chin. Zamkuk zabri shile zambatorwa shin. Kang mangbu pape, kang shu tongkin tsor, kang shu tangsa yabu shik cha yu. Kituk tang shimtuk ni kaka tutu ngang yigi kerde takhangi choksu chin. Takhang tu jorwa tang shimtuk ki kituk la takta de. Kituk ki te yigo kang la jarne yigam nang tu lu. Shimtuk ki kang hachang tupu yuebe me koryang drumidu pa tawudu. Digi linki pumutso la yige te losar par jor tube rewa yu. Ser shin kong ni kim la lo. Dabcha tidong mangbu shokto torwa tar kawa gyun ma chebar pap.
Kituki kawa tubu pabe dolam yang tong kakutu ser shin yong. Ninkang kang pabe kong niki kangju kangi nupde kangsar zegyang tonggu mebar gyur. Shimtu shinang kishin. Ozi ngani kangba kabar yuna nyesa mari. Ta ngani kabar dogori je gejor gyab. Kituki kangsar degyang kangyang matongwe. Kwe ngarang niki kangba kangi wogdu dimbari. Ngani kangla dogori. Nang manye na ngarang ni kyakshi tepiri. Ser. Shimtu ki digi lingla dona pomutsu ngani la tagyong yakbu chegiri. Ina hang ta ringbu yuebe karishina gairi. Ser. Kituki tokzam gudang kangi kabe chala tezo tong mitub na hang tima namna churi tima kairi. Ser. Shimtu kata chune. Re re tima nomtang tima kangne kana tela ngaran nigi nang yori. Lab. Kituki tima nomshin tima kasi choksu chimbatang. Kangbe tola tuk tuk pardu kang jushin. Tar kishuk chimbu. Nyesong, nyesong, nang nyesong. Tachura sawardo. Ser. Shimtu ki Tang nge kerang la dakang ni tsur lepkap chura gyugiri labate tata chungsong. Tari chura te ngani ki so kyapsong. Ser. Tene konyi ki chura kopsha gyate kitugla che wate batang. Shimtu ki chungwa te se. Chura se sarji chibu machak par zemu ze batang. She tangni debari.